This is Emakhaya Podcast. Ngiyazibulisela. Igama lami ngingu-Alex Nguta uCilili. Mina ke ngingumkwayi uNgconde, uKhawuta, uTuku, uMfuthuthi uMdangu Bulawo. Ngiyazalwa ke phako Rhadebe. Ndiyabulela kakhulu ukuthi nifike namhlanje nizohlala nathi Emakhaya Podcast. Namhlanje silapha eMajwarheni kwaGidi. Sikelele uTata uGidi namhlanje sizobona yena sizoba nencoko Emakhaya Podcast noTata uGidi. Eyona nto ke isinike umdla lesisalileyo ngoTata uGidi inkcubeko yakhe bubuntu bakhe nokuthatha inxaxheba kwakhe kwezemidlalo. Lilonke ithi into endiza nayo nawe kuwe namhlanje. Sizawuncokola noTata uGidi ngehambo lakhe lerugby, umdlalo wombhoxo. Ade ayonyathela phaa kumabhokobhoko. Can you believe it? Apha eCumakala sinomntu osesuka kumabhokobhoko okhe wanxiba ijezi yoMzantsi Afrika wamabhokobhoko. Uzawusibeka ke asithi qabaqaba nje kancinci. Singabantu baseCumakala sinalo nyweba namhlanje ukuhlala noba uGidi. Molo Tata uGidi. Kunjani tatam? Yaphila khonto njani wena? Hayi ndiyaphila nam, akho nto zimbi. Njengoba besenditshilo ngathi kuyinyweba ukuhlala nawe. Siyakwamkela Emakhaya Podcast. Besawucela ke ukuthi uTata uGidi azazise namhlanje apha kwiEmakhaya Podcast uba ungubani, azazise ngaphezulu kwabenimazisile mna. Mna ndinguGemjikile kaGidi. Yes. Ndizalwa nguZenzile. uZenzile uzalwa nguGidi. uGidi uzalwa nguNtozini. Yes. uNtozini uzalwa nguMalimani. uMalimani uzalwa nguMbondela. Ndingumzulwane eMaqhinibeni. Umama yintombi kaNgindane. uNgindane uzalwa nguFalo. uFalo uzalwa nguGwentyi. uGwentyi uzalwa nguHewu. uHewu uzalwa nguSonqowo. uSonqowo uzalwa nguSoqwele. Sisizukulwana eMampingeni kuba umama kamama nguMampingu Mawawu. Amako. Umama katata nguMamCirha. Intombi yakwaMadikane. Uyise nguDayimani kwalapha eCumakala. ECumakala ndifike ngo-1968. Ewe tatam. Sisuka ezifama eQumrha. Ngelishwa umama wathi wawuvutshelwa ngumyeni. Umlungu wefama wamgxotha umama wathi akafuni indoda engenamyeni efameni wayo. Akafuni Umfazi ungenamyeni efameni yakhe. Ewe. Wayothathwa ke umama ngumnakwabo ezifama eQumrha sazolwa apha eCumakala ngo-1968. Wow. Awudala ngoku. I think I was doing uStandard 1. Ndamphinda kuStandard 1 kunyaka olandelayo ngo-69 kuba ndayeka phakathi ngoJuni esikolweni ngenxa yale mfuduko sazolwa apha eCumakala. Ndamphinda uStandard 1. Then ndaqhuba ndifunda kwisikolo saseCenyo amabanga aphantsi siphela kuStandard 4. uStandard 5 ndayomfunda eMlungisi Public School. Ndapasa uStandard 6 ngo-1974. Ukusuka apho ke ngo-1974 ugqiba kwam ubhala ndakhangela iJoin kuba kwakungekho nto ekhaya. Wajoyina uTepa. Ndajoyina kwaTepa ndabheka ezimine eVelcom ePresident's ngoJanuwari. Ndisebenzile phaya ezimine. Underground ezimine kwade kwabetha u-1980. Indlela yozonwabisa ke emayini njengabasebenzi, migrant workers, Yes. sasiyodlala ezemidlalo. Kuculwa ngabaculayo, kudanswa abashaya indlamu. Yes. Ndazibandakanya ke mna kweli cala lebhola. Lebhola. Umbhoxo. Umbhoxo, yes.
Umbhoxo ndiqale eMlungisi. Usengumfundi phaa. Sengumfundi eMlungisi Public School. Ndiqala ku-second team ngo-1973, then ngo-1974 ndenza i-first team. Yes. Xa ndenza u-standard 6. Ndifundiswe kahle ibhola nguMr. Gotywa, uNyameko ongasekhoyo ke ngoku. Umkwayi. Umkwayi, uNgconde, uTuku. Yile foundation ke le yafika yandenza ndagqama ndawufika ezimayini. Ndikhe ndahlala ke phaa iinyanga zantathu ndinganikwa iskim, ndingapikwa kuba ndingaziwa. Okulani uba ungumntu ongengowaphaya kulaa ngingqi. Asingobaphaya sonke singabasebenzi, singabalapha e-Eastern Cape naseTranskei. But kuba ndiqala ufika kule mayini ndingazange ndadlala, ndingazange ndabonwa, ndadeleleka. Wadeleleka. Nomzimba wam ke wawumncinci kakhulu. Apho ndizoncedwa nguMr. Nodangala owaye esebenza e-welfare officer, ehlala nomkhulwa wam erumini. Okay. Uyandibuza ke, kutheni le nto ndingakhe ndikubone udlala, ndithi andipikwa. Wandinceda ke, wahamba nam kule weekend siyodlala eHarmony. Phaya ndifike ndadibana noChristopher Cebe owakhe wadlalela iLeopard, engunumber 8 weLeopards. OngowaseCumakala. Umkhaya lilonke. Umkhaya. Yes. Nguye owandinika inkuthazo. I-first match yam ndandidlala ku-third team. Wow. That match yiyo eyadenza into yoba ndiyodlala u-first team kwi-weekend elandelayo. Sukela ngoko ke ndaba permanent kwi-first team. Bathe bangakunika ithuba Kuthutyana nje encinci ndalisebenzisa. Thixo. Ngokozanyelwa Mr. Nodangala. Uyavakala. Ndadlala kakhulu. Ndapronyuthwa ke to the first team. Usuka kwi-third team, i-second ndongena i-first team. Ngokobuphuthi bakho. Yes. Uthethelelwa into imisebenzi yakho kaloku. Unyaka olandelayo ke ngoku. Ndibe nethamsanqa lokuzibalula kulo nyaka. Lo ubunikwe kuwo itshansi encinci. Unyaka olandelayo ndapikwa ke ngoku kwi-team emele i-Free State yonke yabasebenzi basemgodini. I-mine workers. I-mine workers ekuthiwa i-Goldfields. Okay. Ndandingoyena umncinci ke apho. Unyaka xa ucinga waye wawusithini ngoku estimator nje? I think ndandina 20. Hayi noko busavuma. Bunguphopho babe bendinoyibeka icatha. Kodwa ke ndiqekethekile ngokomzimba. Umondle kangokuya kukhulu. Uthi walandika wapikwa ke ngoku kule team yase-Free State yezimine. Wabangena. Qala kuthiwe ndimncinci, ndipikiwe. Udeleleka kamagama. Kwathiwa ndimncinci, makhe ndilinde unyaka ozayo. Upikwa nje, upikwa kulo nyaka ke ngoku sewuzintroducile ubonakalisa uba wena uyingwenya. Qha kwaphinda kwavela lapho kwathiwa ndimncinci. So ndabuya umva ke. Then kunyaka olandelayo ndingene full time njengewinga, ndadlalela ii-Goldfields. Yes. Ndidlalele ii-Goldfields ke kwade kwango-1980. Kule minyaka ndidlalela ii-Goldfields, kulo nyaka wokugqibela uba ndigqibelisa ukusebenza mali ngo-1980, ndafumana ithuba lokuba ndisilethwe. Phaya kwakufunwa iteam ezawurepresenta the black mine workers ezidlala irugby. Okay. Yes.
Now phaya ndimncinci ngeminyaka, ndimncinci ngomzimba. Eyona nto yayindikhuthaza phaya kukudibana nabantu endibaziyo, oobhuti abadala balapha eTumakani. Ewe. Sakhetha kunye apho naba bantu baseTumakani endingabalula kubo abantu endandidlala nabo ndikule team yeGoldfield. NguStokes Wani, Yes. owayedlala number 10. uStokes Wani wayekhe wanguye nonumber 10 weLeopards. Ababekhe baya overseas, sengumntana wesikolo ngoko. Kuphinde kubekho ubrother wakhe uDavid Wani, owayedlala center. Tata kaKivit lo. Yes. Kuphinde kubekho omnye umkhaya uThembekile Fonya. Uthembekile Fonya. Yes. Sasizi-wing sobabini, eyi-right wing nandiyi-left wing. Yes. Tata ka-Andile lo. Uthembekile Fonya. Wayeyi-wing yena. Sasizi-wing sobabini, Yes. uBla Stokes engu-10, uDavid Wani engu-center. Yes. Number 12. Ngamacumakala ke. Macumakala nawo. And then le team ke ibihambe idlala ikhompyutha. Yes. Imatch yokuqala endicinga uba fanuba ndakhe ndadlala kuyo for iGoldfields kwakudlalwa neBorder. Okay. Idlala nomkhaya. Thina singabakhaya. Kwaba nidlala nabo. Sidlala nabo. Yes. Kodwa ke ningayelanga buhlobo. Sasingayelanga buhlobo. Mna ndandimele eFree State. Ii-players ezazibalulekile ke phaya ndingabalula uPatsa Matyeshana. Yes. uPatsa Matyeshana wayekhe wadlalela iLeopards naye. Yes. uVido Mnqathu. Yes. Owaye eyi-fullback. Waye eyi-fullback kwakwiLeopards edlala kunye noBla Stokes. Yes, ewe. So ndifikele kwabo tata abadala bengoobhuti kum, ndimncinci ndiyinkwenkwe ndandikoluki nokoluki. Kodwa baku-embreyisa. Bandifundisa, bandinika ispirit, bandinika into ethi xa sisebaleni siyalingana. But njengabantu ke abangamaXhosa, intlonipho iphambili. Yes. Discipline kaloku kwisport yeyona nto iphumelekisayo. Ningekawuwini umdlalo. So ndidlale nabo bhuti ke. Oodatuwane aba. Oodatuwane. Uyoma 1980. Then ngoJuni ka-1980 kwakho itrials. Yes. Itrials ekufunwa le team izawumela abasebenzi basemigodini bonke. Yes. From different mines ke From different mines. Yes. Ezidibanisa nee-mines zaseTransvaal. Yes. Ooma-Vaal Reefs, ooma azinintsi uWestfontein, zonke ezaa mines. Nezi zakooManatal, zazingekho. Yayi-Goldfields. Okay. Yayi-Goldfields zonke. Goldfields. Yes. Okay. Kanti iimine zohlukana vele Zohlukahlukana. ngokweminerals. Zohlukahlukana. Yes. Kwezeplatinum kukho ezamalahle, coal, kwezantoni. Leya yayi-specifically gold. Specifically Goldfields. Yes. Yes. Ndipikiwe ke apho ndahamba ndoyodlala overseas. Alright. Apha eCumakala ke saba nethamsanqa, saba babini, saba bathathu. Ewe. Abantu balapha eCumakala. Yaba ndim. Yes. Mr. Kitty. Yes. Ewe. No, Benjamin Moyi. waseKhusi. Yes. Wesithathu uMr. Bazi waseMgwayeni.
Yes. Also nani representa ngobumnandi because omnye ngwasemgwali, omnye ngwase elokishini, omnye ngwaseKhubusi. Yes. O alandika umboyi wayengwasemgwali. Umboyi waseKhubusi. Wasekhubusi. Umboyi waseKhubusi. Okay. Bazi owasemgwali. Hayi qhubeka. Nahamba nayodlala. Sahamba sayodlala. Kula team, I think yayi 30 players. Kula 30 players kwakongezwe i4 players engasebenzi izimine. Alright. La 4 players ingasebenzi izimine. Singabalula uMorgan Tushe owayeyi-captain ye-Leopards. Beka ke tata. Bese kubani kanini? uMorgan. Ewe, okay. uMorgan Tushe uthe warepresenta i-Leopards. Alright. Kunye no-Stokes wami apha. Kwaphinda kwakho phaya uSidney Ncade wase-Western Cape. Okay. Kubekho uTimothy Nkonki. Yes. Ibe Ndiqaphela le memory apha kutata. Abantu bakudala yabona ugcine iminyaka, ugcine nabantu wayedlala nabo. Yeah. wena nomjonga phake kule picture lo mntu wesine. Ungamjonga tata, hayi noko le. Noko tata. Yeah tata. Hayi noko le. Omnye ithi kancinci ndithethe necamera. Bantwana basekhaya ndifuna unibonisa aba bantu sincokola ngabo uninzi lwabo bayafumaneka apha kule picture. Aba bantu utata uGithi ababalulayo yileli qela ke eli elalihambe laya e-UK nase-USA lithatha i-tour liyodlala khona. Back row. Poro. Ataporo. Athaporo lelimkhangela. Uphi wena? Ndinguyena mna. Ndingowesithathu usuka ngapha. Ya, yabona umzimba wakhe bawomnye kakhulu. Yo yayimbabala rugby team. Yes. Wow. Right, uMorgan Tushe, uSidney Ncade, uTimothy Nkonki no-Ataporo. Yes. Right. Yes, additional players from outside. From outside. Community. Yes. Bengengabo bona abasebenzi basezimine. uSidney Ncade ngowase-Western Cape. uMorgan Tushe ngowase-Eastern Cape. Yes. No-Timothy Nkonki. Izoba u-Ataporo engwalapha around King Williamstown or Middleburg. No, Middledrift. Yes. Yes. Around here. Yeah. Oh, right. This team, they represent the mine workers. Yes. It was organized by Anglo-American. Yes. Sasikhokelwa ke zi-managers zethu utata uTommy Bedford. All right. uTommy Bedford, he was wayedlalela iSpringbok engunumber 8 weSpringbok kudala. Yes. NoClive Elliott wayengunumber 10 weSpringbok kudala. Yes. Notata ke ngoku omnyama owayeyimanager yethu utata uMangcojwa. Yes. So sasiphantsi kwabo bantu. Yes. Siphumile ke South Africa sayotsho eBritain. Yes. Sahlala i2 weeks eBritain. All right. Sidlale imatch ezimbini. One sayidlala eOxford. Yes, Oxford Stadium, University. I-Oxford University siye kuyo ngoyosebenzisa ii-grounds zayo for i-practice. Okay. Apho safika kukho lo mfana walapha eSouth Africa wakwadlalela iSpringbok uNick Mallet.
All right. He's a white guy. White guy, Nick Mallet, wakhe wangunumber 8 West Springbok. Okay. Ukubuya kwakhe Oxford University ufike wajoyina iSpringbok. All right. Yes. Sisukile Oxford sabheka eLondon Straight. Sayodlala neteam yaseLondon. Sisukile apho ke ngoku sagqiba i2 matches saya eUSA. eUSA we played 12 matches. Wow. Nidlala with other minors okanye mhlawumbe community clubs. Niqhuba njani tata niyawina? We lost 2 matches England. Semka ke sayotsho USA. USA irugby yakhona is not as strong as irugby yase-South Africa nerugby yase-Britain. Yes. Nerugby yase-New Zealand nerugby yase-Australia. Ayonto ibalulekileyo irugby. Ngoba banesa sport sabo siphansa usondele Erugby kuthiwa i-American football. So siyenza irugby ingabi namandla. Yes. Okay. Wena unasport ayeka udlala ibhola babuphelelwa apha eSouth Africa. Uye waxhosa waya eUSA wayodlala phaya edlalela le-American football. Okay. And then xa besibalisela phaya bathi abantu base-South Africa abakwazi abantu abadlala irugby udlala la-American football. Yes. One, they are slow. Thina. Yes. Okwesibini sibancinci. Physical. Yes. So asikwazi phaya. Phaya kufuneka ube mkhulu. Yes. Ube ne-weight. Yes. Uyayibona mos ube ne-speed. Uyayibona mos ne-physical contact. Yeah, that's why ineza shoulder guides. Yes. We played 12 matches there. We won 6, we lost 6. Yes. Into emangazayo ke yayimnandi ke phaya, although ndandimncinci kangako, but I was the second, no the third player uba nepoints eziphezulu. Because of your speed now. Yes. Umntu wayesilidisha ngepoints phaya nguBhitili Stemele. uBhitili Stemele waye-utility player edlala u-10 aphinde adlale u-15. Owesibini ke-high points yayinguTimothy Nkonki. Yes. Owayedlala unumber 10. Yes. So ndangunumber 3 ngokwe-points. Ndandikora qha mna umsebenzisa isandla. Alright. Cross umntu. Okay. So when once ibhola yaphoselwa kuwe yabanjwa nguwe uyakwazi ukuphumela phakathi kwabo nalutho kudotsha nodotsha Noyisaha. Okay. Usaha kanjani? Usifunela. On the term yokuthiwa umuntu uyasaha isuke originally from erabhini. Not erabhini. Usaha kukhangela into ngenayo. Alright. Uyozikhangelela. Wenze show yefumana. Alright. Noyisaha funeka ukhuthale ebaleni. Okay. Funeka ukhuthale uligqibe lonke ibala. So wena ubungalindi uba mawude ipolice kuwe ubuzikhangelele. Uyazikhangelela uzifake nasendaweni oyibonayo ibhola izawuphuma phaa. Ukanti uzibeke ku-good position. Utate bedlala ephi position? Ndiyiwinga. Une-speed. Kudibana into ezininzi xa uyiplaya. Ispeed sodwa sokunceda. Yes. Uzawuba sisithuthuthu esawubaleka nje. Funeka i-combination, i-handling, i-defense, i-dodging, yonke into, sidestepping, zonke ezo zinto ezo. Kwenzela ukuthi if sometimes ukhetha ibhola kanti kukho iplayer kwi-blind side ungayiboni ukwazi uyiphepha. Ne-eyesight right. Yes. Egephini ungena ngothekelela. Uyakwazi ubathekelela uba lo mntu soba ndifumane lo. Nangona sisiya kulaa direction so yes. Uthekelele. Uthekelele into ukuzithembe. Uzithembe.
So sidlale ezo matches. la 12 na winner 6 then 6. Ngicela ukubuza ke kancinci njengoba usithi iAmerican football ayifani ncam nalena irugby that one we used to lesiyaziyo thina. Ingaba kwenzeka njani ke ngokuze bafikelele ekutheni baziwine eza matches yi6 kuni? Ucimba mhlambi benza njani? Zikhona iclubs zerugby pha. Okay. Umzekelo imatch esasidlala eChicago. Sasidlala neChicago Lions. Yes. iChicago Lions visited South Africa before us. Hey, khame kancinci. Mntasekhaya, uyamvuthathu bawuthini? Chicago. He was in Chicago playing rugby in Chicago. Ngosintakwethu. Uthi izikhona i-team ezi-good ongathi xa uzijonga bengathi ulapha eMzantsi napha? Yes. Okay. I-advantage yabo ila American football. Ezikolweni kudlala la American football. Okay. And then xa bephumele ngaphandle abanye abakwazi ukuthenga la equipment yodlala phaya. Bawuyabona pha kuncika izinto. Yes. Expensive ezasi. So baphele ke ngoku bejoyina irugby. Alright. Uyabona irugby kufuneka i-equipment nguwe physically. Yes. Awunayo into zininzi. So ke basuka kula American football ezikolweni baye enathi ke locally local teams. Bafike kukho i-local teams zerugby phaya. Ikhona bakhona but ayo major sport. Okay. Isezantsi irugby ayithandwa kangako irugby yamalini. Kodwa iyabukeleka. Iyabukela ikhona. Because itown esidlale kuzo phaya. Yes. Esafika sadlala kuzo. New York, Miami, Wow. Chicago, Dallas, Philadelphia. Yeah, ndisakhumbula Ezo. Ngoku nidlala nabo tatam apha ebaleni nibabhida ngoluphi ulwimi nivumelekile nisebenzise onye ulwimi ngaphandleni kwesingesi? No, xa nisebaleni nisebenzisa ilanguage yenu. Umuntu odla ngoba ne-language efuneka isebenzisile ngurefri because uthetha nezi-players zingazaniyo zingena language iyi-one. Yes. So i-universal language esidibanisayo ke ngokuba yi-English. Yes. Thina sithetha Ilwimi thina sithetha isiXhosa thina ukubabhida. E-America bathetha i-English ye-America. Esas-America ke laa ndlela bathetha basilenge. Yes. Noba niva nje English kodwa ingaviwa ncam nakubo. But English bayithetha ngala hlobo lase-America. And niyanike tata ukongezeleka ndicinga nanilungiselele nokuthi kule question siyibuzayo ye-language ucaptain wenu ngokuqinisekileyo xa esiya communication no-referee sisingesi noba mhlawumbi kukho imistake eyenzekileyo kwi-players uzayilungisa ngesingesi kodwa nina for ubhidi igqwirha ilesisiXhosa sithetha isakuthi thina. So sasingenangxaki ya-language. They use the American language, we use our own language, indigenous language. Yayingeyo ngxaki. Nangaphandle, after the game, sithetha English now. Yes. Yes. Ngicela ke ukubuza omnye umbuzo ke futhi tata othi njengabantu ke ukabasuka eAfrica niye kwilizwe lokuphambukela phesheya in terms of isupport nani njani khawusithi qabaqaba njenge-support naso isupport phaya abantu bakhona babe njani bu-friendly yonke into nje hospitality yabo kwakunjani nje? Isupport xa niyodlala kwenye indawo sixhomekeka ukuba nina niba-entertaina njani aba bantu, nibadlalela njani aba bantu, performance yenu ithini. Niyakwazi ufika kwaba bantu nifike
nibe ngabona abantu bafavorishwayo zezi home fans. Yes. But abantu ngokwendlela edalwe ngayo lento bafavorisha i-home team isikakhulu. Ewe. But ke Bani-accommodate ke. baya-accommodate. There are those individuals ezibathathayo ababukeli Sibenza babe ngabe. zibenze yes zibenze babe ngabeli. Umzekelo uba uthetha ngonumber 15 wethu uBitili Stemel umahamba the late Mr. Stemel. Yes. Wayedlala ibhola entertainayo kakhulu. Nangona xa ningena nidlala according to i-game plan. Yes. Leka coach. Coach. But umahamba ebeba ne-individualism. Improvise kakhulu. Asuke enze into individual and la individual game yakhe usually yayisibenefita because yayisenza siscore siwin. Eyona niwinisayo. Yes. Yes. Edlala indlela ebabhidayo. Ingakumbi aba bamhlophe. Ewugqwetha umdlalo wabelungu. Ugqwethe. And enye yento eyayibabetha kuthi sibancinci kunabo physically. So bathanda udlalela bathi xa ujolana kuthiwa ungabobani nantsika iyadi umqulu ungayabona into enjalo. Umntwana akuthiwa ungagqibe. Yes. Khawumbeke ke tata usizobele i-Americans bangabantu abanjani. Sensho kakhulu ndijonga lendlela umane uyiveza ngayo i-physicality yabo ukuthi yohlukile kuneyethu. Bangabantu abanjani like ngokomzimba kuba siyazibona ingqwashi lamabhulu akhoyo abaphathi kwethu nabe belungu. Ingaba bona mhlawumbi banjeya ambur bonke. Zinkulu i-Americans. Ingakumbi i-black Americans. Okay. Zinkulu zinde. And zicaca kakhulu kulaa nto kuthiwa i-basketball. Phaya kukho the longest guys phaya. Yes. And ithandwa kakhulu i-basketball zii-black Americans. Okay. So bade bakhulu. Alright. No mistake. We had i-forward yethu phaya uMzamo. Ukhona apha kule picture uMzamo. Wayengoyena mfo omkhulu kuthi othi 102 kgs. But sawufika phaya kwenye town eDetroit. Sihamba kwi-sightseeing. Sabona le ndoda esithi xa siyijonga sambiza le forward yethu sathi jonga sasithi ngumgqomo xa sibiza kuba yayinkulu. Sathi yemgqomo ungalunga kulo mhlobo. Sithi ngalunga kulo mhlobo. Itha le ndoda ke ngesikuni. Wathi soze ndilunge ingapha kwakhe naye umjongela ezantsi. Nayo futhi yaphantsa uzibona uba iyakhomperwa naye. Nangona kungathethwa naye. Yayamjongela ezantsi. So bakhulu i-American, especially the black Americans. Zinkulu even compared to i-whites. Ewe. Nahamba ke tata kukhenketho lwenu. Nihleli iintsuku ezingaphi pha nabuya namkelwa njani apha ekhayeni? Phaya sihleli eBritane sihleli iveki ezibini. E-America sahlala iveki ezine. Sabuya ke emveni koko. Nibuyela kwasezimayini zenu ke ngoku abaphangelayo? Sohlukene eYan Smuts Airport le kuthiwa i-OR Tambo. Ewe. So phaya safika abantu belindwe zii-transport zabo zee-mines zabo. Ewe. Yes, different. Thina base-Free State safika silindwe i-A1 yethu. yase-Free State. Yes, abase-Transvaal njalo njalo. Nizawube niyagqibelisana phaya e-airport. No, sasingagqibelisani phaya. Kaloku sinee-matches esizidlalayo local nje basiyi-goal fields. Sagqibeliselana phaya as imbabana. Yes, la team yembabana ye-Tour yase-America. Sayeka but abanye bethu basheka bedlalela i-goal fields kakade. Njengam lo.
ndayidlala igolf uqala kwam ndadeske ndoyeka ndandipermanent but kungekho mntu ukwazi undisusa emveni koba ungulowa wayengaphikwayo. Alright. Awu imnandi imbali katata. Bendawucela ke sithathe nje ikhefi noba imizuzu embalwa sibuye. Into yothorishela kwethu eAmerica mna yandinceda ewe yandinika enye ingcinga ebendingenayo kodwa yavuselela ingcinga ebendikade ndinayo eyophindela esikolweni ndiyofunda. Yes, njengokutshila. Xa usebenza emayini abantu bakujongela phantsi Ewe. ngongathi sozuphinde ube ngumuntu in life. Yes. Ndithe ndawubona indlela ekuphilwa ngayo eAmerica naseBritane fumanisa into yoba i-education number 1. Yes. Yiyo le nto ngo-1980 ndafaka i-discharge ukuya kwethu kulaa Torah. Yes. Ngo-81 ndafunda nabantwana abale abasemva kunam. Yes, abantwana abanye ngathi uphansi bazala ndafunda nabo ndiyindoda yokuqala ufunda. Yes. It was not easy. Pressure. Ipressure ndandifumana ootishara bengayomkeli le nto yoba ube yindoda ube phakathi. Eyona nto ingamandla babecinga ukuba ndizawufaka umoya omdaka ebantwaneni besikolo Uba kungahlonitshwa bona. kungahlonitshwa ootishara. Ndizawusebenzisa ubudala. Okay. Xa ngaba wenze impazamo awuzofuna ulungiswa. Yes. Ewe. Mna ndandibethwa ndandisenza everything kangangokuba bendisenza ezinye izinto endingafuni uzenza. Umzekelo ucula andimthandi ucula. But because kwakukho oomisles abebethanda umculo baphela bendinyanzela into yoba ndicule. And kuba bekuthesta necharacter. Ndithesta uba ndizawuyenza nale nto ndizogxotha. Ewe. I-discipline yamakha. Yes. I was so disciplined emsoxolo. Yes. As a result, emveni kokuba bendithestile bafumanisa uba kulo mntu asifumani nto ndenziwa uheadboard. Wow. So ndifuna ukuthi ke ilaa yasenantsikeni yanditshintsha ubomi yandenza ndabuyela esikolweni ndenza imatric ndayokwenza i-teaching ndagqitha ndafunda private e-university. Yes. Olilonke uzama ukuveza apha ukuthi thina sibulewe kungaququzelelwa ekwazini ukubaluleka kwemfundo singabantwana abamnyama. Sisiwa nje esikolweni ibe ngathi unyanisile utata le nto ayithethayo ngoba ndiqaphela ukuthi xa ungafane ngokumzekelo bawujwarha ubuze ebantwaneni okanye kubazali abaninzi lo mntana wakho umthumelela ntoni esikolweni. Thena uthumela umntana esikolweni omnye uzawumva mhlawumbi esithi hayi ndifuna afunde kanti no ayenelanga ekufundeni kuphela. Ukuthumela umntana esikolweni ukumakhela ubomi obuhle nosekutheni xa ufundileyo ngoqinisekileyo awunaba kwelaa qela licindezelekileyo kuba noko unawo amandla negunya lokuzithethelela. Okwesibini awuzojoyina abantu abenza into ezimdaka ngoba uxelele and awuzuba nalo ixesha lojoyina into ezimdaka kuba uzawube uphangela. injalo tata. Wawube uphangela une-responsibilities. Yes tatam. Ungacebisa uthini ebawugidi ke ngoku kwi-players mhlawumbi ezikhoyo ngoku ezizimisele okanye mhlawumbi ezizibawela nazo ukuzibona zingabantu
abafana nawe asoze bafane nawe ngokuqinisekileyo ukuthi mhlawumbi yonke idiscipline kunayo wena babe nayo nabo ngoba i-challenges zangokuya okunye azifani nezangoku kodwa ngokuqinisekileyo though i-challenges zamaxesha zohlukene ziza ngohlobo lufanayo ungacebisa uthini mhlawumbi especially kwaba besport ucimba intoni okanye mhlawumbi into oyiqaphelayo ebenza bawele ebuthakathakeni bona Support system. okay any angle support system Support system is very weak in our days. wow Qala esikolweni. Esikolweni kudlala umntana othandayo today. yes Ngela xesha lethu ibingathandisi kuwe. Mawukundimamele kahle ndithi umculo ndawucula ndingawufuni. yes kuba babewufuna bona But isikolo endiphantsi kwaso sithi mandicule. injalo So ndifanele uthobela isikolo kunawe kunam. So ngoku umntana esikolweni wenza into ayithandayo. right Sigqithe ugovernment. Ugovernment urhulumente. Ugovernment esikolweni isport abakho serious na. asixabisanga Mna ndinembono ethi imali inintsi eSouth Africa yile ityiwayo kudlala. urhwaphilizo lwenziwa kuyo Ibifanele uba esikolweni kuqashwa abantu besport abangazungena klasini bafundise ituition. Abantu besport babodwa. yes Ukuba ayikwazeki loo nto ootishara abatitshayo batreyinwe kwisport babe bathathe ixesha elininzi labo bazabe phys-ed ibana ne-phys-ed la yes bantwana ba-introdyusa abantwana kwisport bangasiboni ethivi asithande ethivi si-introdyuse isport ebantwaneni esikolweni. That is number one. Bafundiswe ngesport abantwana. Ibe ibusiness. yes afundiswe nokuthi sihamba apha sizophela apha ebomini bakho Baboniswa amarhewu aluhlaza ngapha kwesi sport xa egqibile. Isport ke sihamba ne-education. yes Asidibanise i-education la iyele esikolweni nesport. Sizamphilisa. injalo Ndiye kumasipala. Oomasipala, they don't care about isport. wow Abayazi into yoba xa kubulawa isport kuvuswe enye into ngapha. kuvuswa ithuba amapharaphala Uyabona ootsotsi ndizawuxelela ngomlungisi lendihlala kuyo. Zininzi iitimu ezijima phaa emjojweni. yes We don't have enough facilities yes kwi-community zethu. Yet umasipala ikhona idesika yesport. yesport qha in-functional ifile Yazi ifisa intoni? Uqeshwa abantu abarongo. alright abangazisport Uqeshwa abantu abarongo umntu ongena-interest nesport. yes Umuntu ongazange athathe enxaxheba kwisport awukwazi. Awukwazi uba nguminister of-finance ungazange wafunda. waphatha izimali Ungazange ufunde ngemali esikolweni. awukwazi ubiza ii-numbers but uyi-minister of finance okay So abantwana bayalungiselelwa abantwana. And ootitshala they are there ukulungiselela abantwana. U-government is there ukulungiselela abantwana. Ootitshala balungiselelwe ngu-government babe nee-facilities babe nento yonke. Kubekho nee-incentives. yes Kungathiwa ngumsebenzi wabo qha. Utitshala uphuma nabantwana apha uyodlala ubuya ngo-8 ngo-9 esikolweni.
mayibe khona into acompensate ngeza hours azichithileyo phaa engekho kwifemeli yakhe. Ngifuna ukwazi ke ngoku ndikwacela nokwazi ukuthi benisonwatyiswa yintoni nina emabaleni kwelaa xesha lenu lakudala. Naphaya ezimayini ndiyafuna naphaya ezimayini ukunike ke uniklarifayela ukuthi mhlawumbi into yoba beninee-chair ladies okanye ke mhlawumbi beninalo iqela kuba kaloku siye siqaphele xa sisemidlalweni uba abona bantu benza imidlalo nayo ibe mnandi kakhulu zezangcono zapha ngaphandle nalaa miculo. Nina benixhomekeka entweni ukunivuselela umdla? Mhlawumbi namagwijo ibiyinto beniyenza, benigwijelwa ngobani? Futhi ndiyafuna noba ukhe uthi chapha kancinci ekutheni igwijo lenza ntoni xa ungumdlali. Uba mnumzekelo zange ndayidlala erabhi, ndiyabasela kodwa njengoba ndingumntu othanda ucula ndibaculela abangaphakathi, kodwa ndibe ndingayazi ncam uba ifika ithini le nto. Ngaba bayayiva n'ingoma xa bephaa ngaphakathi? Bakhona ithuba loba uyive uba ithini laa ngoma? Mandiqale ngam. Mna ingoma xa ndizawudlala ngomso namhlanje ngokuhlwa andidlali. Okay. I'm planning. Ndiplana eyam i-game plan. Yes. Ngaphandleni kwale ye-team. Ewe. I-game plan yam iyadibana nale, iinjongo zayo kuwina. Yes. Nditreyina extra. Yes. Ukwenzela uba le game plan yam ndibanayo Izokwazi usaksida ingafiki kulaa game plan yethini ibe ifeyila. Ndiyiconnect le game plan yam. So ndiyaduduzela xa sizawudlala. Ingase ndihlale ndedwa ndibethe mina ndikhondenzele ikhona kuphela isahlangene ebaleni. Andifuni noise, andifuni nothing. Yes. Ngathi kuwe uba ungazibolela ulahla kwale nto Uphuma le nto njalo ke. But umculo unika ihlobo kuthi bantu baseAfrika. Ukhupha igevane, ukhupha intaka emagwaleni. Ufaka umoya womkroti.